At, aku ado gawean untuk kau, At. Gawean apo, Bang? Kito muka Pertamini. Modal dari mano, Bang, minyaknyo? Mobil banyak parkir sini. Kau pintai bensinnyo. Nah, pakai alat ini, nah. Woi! Siap, siap. Eh, buka tangki minyak gua, aku minta minyak. Iyo, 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 Kak, iyo, Kak. Buka, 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 buka. Nak ngapo kau? Nah. Kau ni dak berubah-ubah, masih bae gawe lamo kau ini. Dak tu, Kak, mobil aku ni habis minyak, tu lah aku minta-minta minyak, Kak. Oh, mangkonyo kalu beli mobil itu di Honda Maju Motor Tanjung Api-Api. Kalu idak di Honda Maju Mobil Indo KM 7. Pertamo banyak pilihan, terus ado paket perawatan berkala, samo duit bensin senilai 6 juta sampe akhir taun. Ngomong-ngomong, mano mobil kau ni? Nah, kau ngolah ke aku. Melok dulu kau kalu mak itu. Bang! Buat kebet lagi, lari ai.